asong pen Malasi High School upon provincialized ponpeda rapor ning kang samse chipaklang. Peneng Surihinira inkoyaning kan sadlang kiona tumapan. CVDC pen karcho. Anarlo tet kang hua thengpi gari pasang tanapita forest soratum chechardun dedat. Karbi Anglong life kelang radona pansitami nilihin pen anikang sama karong bajariklo kardong. Pinyani kang sama birta mate prime time birta long pen nilisami Julie Bepi nonarjik tha birtang ton pen. Duarbagori constituency angkang Dolamara police station kaparlo Malasi High School upon provincialized dengpon pedera puthak KSA Duarbagori aro tumpen ningkang samse kachepaklang. Piruthe adangke ajada soli claim ji seta lo theknangji. Bangso ke thek japhan ning hangatum do seta kachari abarsa imesenangji. Dolamara Malasi arlok seta tokbora hinanan paprang dunangji pupenajok kedam tang ningkan pharokresir kebra tropner kebra pho aningkan pen ke sompo Malasi High School piniarni anta provincialized dengpon pedar phuthak KSA lapen Malasi High School kelangchari cheng achunbang Peter Croseta ningduk chepaklang pon piningan ke tropner kebra pho establish that pen piningan ningkan thong kebra pho pleng tangrol bang so school no ange provincialized etnang po seta piniar ne provincialized le that kasi non ke dobo ma sarkar ke poriborton sarkar pu sedle labang so adim pise phichiru thujuilama je da ke high school adim ke pro ekene higher secondary se ke donang po higher secondary chot kali college se ke do thunang po le ko preposition non ke provincialize kuri re dedma laban pen labang so school ke non pining ning kana bong karjulama teng seta me kapre adim ke nil high school living certificate exam nil ke phela dimta high school ma kankir le putel tumar julong lo bonta da ke pinian yanta nil po be pinlang kaita ke pas tum do lapen ka percentage mesen bonta pinier ni labang so provincialize kuri pun pedal bang ke nil tum arlok pen da dhora dipluso Malasi Dolamara Panbari bachikrang nil tum po an area ke the pen high school lai ho belo nil tum ko anmani gi the provincialize longji bonpu bonta non ta claim credit Duarbagori constituency pen Humthom High School Jasimet Malasi High School Deithor Higher Secondary School lapen Upper Dehuri High School provincialized kideng ponjia phan alu pidunlo bangsong bongpen Deithor Higher Secondary School ke provincialized jia phan amen klanglo lapen Upper Dehuri High School seta adunthu keklem ponjia long amen klangdunlo seta Dolamara long kido Malasi High School ke ningkan thongkebra pho pleng erapita paprang dundelan KSA atumpen ke jong sadlang ki undun ang thek ki mimi pupena joksi provincialized dengpon pedet puwa bangke ningduk memi athe keramtang SSLC asarlang ang thek setami bang prikebra pho sosia bang photo sadlang chipa undun nasi sadlang ang thek mesen ang chi pulote aprang si provincialized dengpono halapu staff quarter ningkan kep aprang pen ki kem tangadim seta staff inuta nang toite dara jok non ke bangso staff quarter ahemta kahinu thulupota haladagarat ninjiringti bangso high school ke tarapung borpung penanta kachalia tumdo lapen thoya district atum anta kachalia phan wangbang pota Malasi High School ke langchari cheng achunbang secretary Peter Crow ningje lapen ongdum Dolamaralo rachari asongja atum setame Malasi High School bensi tokbor kachali rintilo bonta piniani kopia potsi alangitu bangso high school aphan kapanung koglopota KSA tu ningche patumi dikhalang pinangan Karbi Anglong provincialized ki kuri school high school pen chenglok provincialized kuri lo sitame ni tum Dorbaguri pen Dolomra Malasi High School long pipot tong provincialized kuri riane ni tum la support si karjupon kangtung MEC Richard Tokbi la pen ke Karbi Anglong CEMEF tum handa karjupon kangtung ke la heno ko pipot lo la ni tum handang la Malasi High School bang ni tum hana panung pon kuglo ni tum jongdam tung ke la heno athe la so high school ke la Dorbaguri pen Dolomra Malasi High School ke non
da dak dolomra leaders tum an sitami pi potong nang pangkre dun ve ni athe rat tum ta sitami la so malasi high school ben sa lang tum ta chari ponlong lo lang tum ta non arleng ge thege man i pu sitami la so high school ben sa lang tum rm arleng ge theman bom lo leaders so bom lo sitame alang tum ko pi potong non pu tame la so apot pa upgrade pon pe den ma la pen richard tok bi sitame alang li pinangan alang chipaduk ka thek sitame alang li jong hele chipaduk pu sitame dorbaguri dolomura phan bang ko pi potong alang non pu tame alang ni tum phan la high upgrade mukha pa develop ji phan education hano musomar dhan pa develop pon nang ji ke tang cheng ke usomar dhan abc ben pachari nai ala student dhan ke pathan bo nai an ke ulo chari student ma pathek ko nai pare ko nai purote education system ang dorbaguri dolomura long bang me pik nai la ben me senang ji athe no ke puriborton sarkar sabka sa sabka vikas po apor hujong si education system ta non pusi ta me melang pulote la ke ni tumang ke richard top bi phan ta me non next pen bang ni tum ke ning ni tum ning theng sam se chipak lang ponji la pen ke non ako ni tum ako jong pon ta kang tum ta la no ni tum dake dolomora dol pen ke ka doe dolomora heno population ki ong nai heno ka population ki ong nai ha tara pum bor pum benanta dak school ne chari phansi bang ba Dolamara Energy Sonrong Park, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Arat, Jasimet ke, Karbi Akayatum, Methang alongri Doko Kapita, ke Ong Dungatum, Water ID Kaviatum, Do Ulangbu, Chinisi. Pini KSA Koilamati Aruatum pen, Bang Pokep Societum Apan, Water ID Akejoy pen, Selang Piponlo. Lason si Karbi Anglong arada tu methang adi methang long le phelang pu kachima thalok pena jok kenang sot alo hai hui kasilam dun kawe atum non pu anda dopiklang lason si koilamati hawar along sitami ke ongdung Karbi arada tu methang voter ID anda kawe dada jok kedam tang aporahut bot kachu jok dun long le lapusona tumta dolo Bangso phak KSA Koilamati arwa tumpen matha ponsi kedam tang pai pai ni phai inquiry isiar ni Koilamati along ada por phai cap malompen bang phokep societuma phan aki joypen voter ID ka selam PSI dengpon Bangso hud voter ID ka velanga tuma phan voter ID kang bo tuma phan puthot akimi ka selam lapen Koilamati pen akaprega dimalong kacheterek juya tuma phan sitame selam biponthu Lapusona sai kedeng ponalong KSA Koilamati aro Maipu Rafael Terang Dines Bay Andrew Terang Stephen Bay pen danglok KSA klembang atum cherap chetodunsi inglongar lok arataphan voter ID ke joy pen selam pilo Koilamati pen Samson ingti Karbi Anglong Live Amreng MSC constituency Kaparlo West Karbi Anglong pen Meghalaya Ahoyalong KAAC pen BLCC chairman Arpu Kilong Cheng Agustin Hansea Phan Karcho Amai Pado West Karbi Anglong Angkangarlo Lakha Sirkep Amreng MSC constituency Kaparlo polling station Troxy Angkangalong Tapat Rongpangbong Badong Murap Longle Than Langkeroy Lapen Upi Langsoara Phan KAAC Kachari CM Tuliram Ronghang Lapen Amreng MSC constituency MSC Rina Terang Pipen Ahoyalong Kido Sai Keklem Kachapadok Pik Abangpu Agustin Hansea Phan Socheng Block along BLCC chairman Arpuki Piponajok Havararat Aning Arong Kachipi pen Karchuponasa Pedo Socheng Block along BLCC chairman Agustin Hansea Phan Kipi pen Thedung Akachelar Dupopu Aning Jetherin TC Karbi Poho pen Karcho Alir Alon Chipirinti Ahawar tin penta Ningkarong Ningkachethe Kachehok Angthek Karbi Poho Karbak pen Archodunrinti Pinilabangso Amayalong Minority Welfare Board Chairman Joycing Tiso Border Chairman Richardson Hanse VDC Chairman Lucas Milikpen Chenglok Ongdung Araratum BLCC Chairman Agustin Hanse Kedamtang Sai Keklem Kimi Ketheglong Lapen Non Kibangji Arnita Ansuse Sai Klempen Havar Arat Jingthurdun Popo Matharinti KAAC Kachari CEM Anparta Amreng constituency MEC Rina Terang Pia Phansetame Kechengsi Ahoy Rada Phan Kamatha Penajo BLCC Chairman Anghoy Kipia Pot Kurwangthu Pipajir Nonil tum Socheng Development Block Officers nitma video tumpen lapen BDC tumpen lapen ini tum local MEC tumpen Chingki Chingwai pen lapu nilitum englong apar na thu abang nilitum akisum thepik ladak
mi pendang lok ni tum non anon puan ta mi ke le dim dupik lang la pen ki juna lang sta me ni tum sung pik la pra ringwell pendang lok la tawe la pen thula tuwar mukhas ta me ni tum sung pik la silam me lang tuwar la hai ka do kawe abang ke ni tum la block development officer pen singki chithan pen arong tim rong surong bodalong sta me apile thai phanse ni tum kachi sipon Hamren Pen Daniel Inghi Karbi Anglong Live. Aningkan wang ason tak taksi peninglet thota kedam tang pai pai ni phain kora isiani dipu Jepong Sajir along Jepong Sajir Village Development Committee pen patir bi ponse Jepong Sajir arong arisoejang Jasemet HSSC BA BSc MA lapen MSc ki unduna tumaphan karcho asai dengpong VCDC Amaipu Hemchandro Teron Pen Kachari Ponamaya Long Kongchunbang Lokhinath Teron Pensi Alohi Lapen Maiki Phalam The Thanpong KAACEM Jogot Singh Ingti Kachatong Dunamaya Long Manpeng Alohia Manpen KAACEM Rotan Teron Phabangjang Alohia Manpen Dipu Municipal Board Chairman Rakro Chetongdon Jepong Sajir Arong Arlopen Pening and Kanangbong HSLC HSSLC BA BSc MA MSc Technical Atumaphan Manpeng Piponsi Karjo Asa Dengpong Bangso Amay along KAACEM Jogot Singh Ingtia Hinpen Lapuson Tak Taxi Non Ovekimia Tum Setame Kacharlia Hin Lapuan Suse Kapaprang Dun Tek Tuji Pan Lapen Kacharlia Hin Kachihung Pon Tek Japanta Aning Kaperung Ponalam The Thantekang Nia klong pen kacoro lam thegele hanlo ilitung ladak aningkan wang stame kaso karchu ti padopona hut aningkan wang stame ilitum arong pen pining ke lugachardi andeng ke pas andeng tin stame pas dun de der arong pe ma nil der la sobang ke kachi theglong ji kali Ili tumo bangke la sorong bangke anso sa result kimi. Kenki papas la so bang si itu masuk usumar tu matlong. Lason tak taksi KAACEM Rotan Teron Pensetami Jepong Sajir Arong Arlo Aradatun Kaiki Lapuson Kacharlia Nat Oveki Mia Tumaphan Aning Kapathe Lapen Aningkan Wang Karjo Amai Kapadover Tegapot Jepong Sajir Village Development Committee VCDC Amaipu Lapen Kongchun Banga Tumaphan Ningkang Sam Lapen Kachuro Pajirpon যে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ শিক্ষা বিভাগ এতিয়াও বহুত পিছ পৰি আছো কি কাৰণে পিছ পৰি আছো কাৰণ আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱা কম হৈ আছে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল যোৱাত সম্পূৰ্ণ নকৰে আৰু ভাল ৰিজাল্ট কৰিব নোৱাৰে তাৰ কাৰণে আজি আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যেতিয়া গ্ৰেজুৱেশ্যন হয় Bangso Karcho Ponahut Kado Kawe Bang Inkora Hini Atumaphan Aman Apeng Pen Karcho Padupon News Report Rosan Hanse Karbi Anglong Live Indigenous Tribes Protection of Karbi Anglong Mateti Hekpen ITPKA Asongpen Hamren Umrin Tialong B.Ed College along an Humri Damsi Hamren Pen Kejong Pontanga Dimalong Amat B.Ed College Kikim Ponje Aphan Kachuningri West Karbi Anglong District Ahempi Hamren Rongsopialong B.Ed College Kibi Ponje Aphan Adi Maklong Kangwai Tangadim Kedamprang Pai Pai Ni Pai Inkoira Isi Arni ITPKA Asongpen Humri Damsi B.Ed College Ahem Kikim Kecheng Pitu Aphan KAAC Kachari CM Tuliram Ronghang Aphan Kachuningri Pedo B.Ed College Kikim Japhan Longle ki Pivek Abang Pusitami Chetongdun Si Hawarara Raphan Kamathapen Labangso Alongle Kipia Dimalong Amat Bangso B.Ed College Kikim Pontu Japhan Se Kachuningri Padopong Kachari mate tim Karbi Anglong Asong Japo CM Tuliram Ronghang alapen sothak se alangli tim do anpen ke jongpon jasmet ada B.Ed College Kikim Ponjaphan Adima Klong ke jongpon Adimalong ITPKA atum alatum la so B.Ed College adak Hamren do vek nangji ladak si B vek nangji pupena jok RVRA
charsi lunsi aladak adima klong long nang pililo ITPK asong japo atuma pen alam tum adima klong long nang lelo na siladak adim langdam pulotang te ladak akhindi nang ji ason thangna tawe adim punon mesen la pen towar karen kadu kawe lake kewan ja phan ke thangna akisung aweก็จำเกจำรองอสอดโดเวรัตก็ถือดึงมันก็มีอ้อยถูแต่ตอนโลแต่นอนเสียเต็มมันนั่งกลางทั่วโลกลองเลี้ยงผู้นี้จุงก็เตียบางทองว่าลองลี่พุทธาก็จะตั้งเต็มจิตเปกล้ออันน้ำห่างให้ทางแท้เมื่อเทกิเปกลำเทจุงจะเปิดล้ออีวีกิมีหูนอนวีกิมีจุงอันเสียชิงถั่วเดียพันสิกิเปกล้อสิอยากแกไปถือเรียพันสินี่นิ่งเทล้อลองเลี้ยดักให้ล้อลองเลี้ยงผู้นี้จุงมันก็เตียบางทอมาหิมาพุทธาดักอยู่อาเมนอาเมนปุยครับนี่ลิเมนเกตรอนบาสปุลองเลี้ยเป็นสุภาษาฮาร์มอนก็เตียบางทองลองเลี้ยสิจุงจิบกิโลพอนังกีนังพอเอ็มตัวมันตานิ่งเทล้อเทแฮมผู้สนล้อแล้วก็ลองนั่งลอกปีเกอันนี้เสียไปเทรังผู้นิ่งเทล้อ ITPKA amai phu Bhaskar rong pi pen chenglo ITPKA along claim sip abang photum penta laswa phutha ki hang peso BEd college hikim jia phan tovar ki hutpon Waisong college pen kilometer isi ajak ki hutang ajam ke the lapen BEd college ahem ki kim jia phan hilik ki hut kapeklang pen non dongka mukamalong ke pon thudet ke mang humime lapen ning ing samun edeji lapen ke bangji arnita alam chak aman apeng kachepwa wirabang mandet puputa ITPKA asong pen jongpon lasi hamren umringti along ke jongtang adim puthot kikim kerang ke cheng thujia phan ITPKA asong atum pen kachuningri padi krim alam the jaipon na kum CMEM aphan machnengri alam the ge helo dongkam kam sipondet prete ne tum hamren arat asut tum ge kisung ason si mandato akai lo damne lapen hojai damne khandri damne asi akai lo akto guhati nagong damne prete ilitum Karbiang Long ke headquarter kita si ida si akimina asi Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long live Forest asai khiatum methang asai ka cheklem kapang khria joini analo tete da pora hota hidipi de soi khruarong along kanghua thengpia gari oham Karbi anglong saikam thong kep angbong pen kai ke amata lam ki na ke klang vera saikam ke forest asai kam hello Forest asai khiatum methang asai ka cheklem kapang khreloni kopiloni mate kacheratom kedodum kobloni ani wanta lam ki na klang Lason tak tak si kedam tang pai pai ni pai ingkora isi arni hidipi desoi kruarong along analo tete apor hotsi kang huat hengpi kepleng tiratra o ham bangso athengpi konatong kang hu ponjilone chini dunde bonta apar oke hai anglong pensi bangso athengpi kewan busi angkrak pen chini dun kamang hudun me alama bangke analo tete apor hot koson si bangso athengpi kewan long pop halapu tomar malomta forest asoratum keton kelangke padodun bomlo tade koson se hidi de soi khruarong an bangso kanghua thengpia gari nangkele rok mate forest asoratum thekdun long lora phida ke thekdun long le chekrong det maputa arjudun me melo dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long live Tang Tipini Prime Time Berita ke lapon sikan tonik lo domi thakmi karong